Manang ise na hudul di pangodingan ni na tumibuli. Magbogin do ibana dilinggom ni pagogo naso hatudosan. Niku do madok Adonai hapausaku. Calapak tano batuaku. Debataku makaposan tu ibana doau. Arai anggo ibana. Sai paru wauna doho sia sabil ipaksabil sian pangagoi ibegu watuk. Sai ulusana doho dohot habongna cala makapogusan tutoku ni hatikna i doho tau lebu-lebu do pangodingan do hasitongan nai. Dang pola mabiak ho makadopo soko songgot bogin makadopo subia na habang arian. Makadopon begu watuk na manesipi di na holom maripot-ipot. Makadopot begu masa na mangago di hos ni ari nang pe maribu maragia di labung mi calam magloksa-loksa di siamun mi dang mangonai ianggo tuho asalabal mata manaili idaonmu ma pamaloson tuaka pagjahati ai hodo alia donai hapo rusaku na tumipuli nunga di baiko partano batuanmu dang tagamon mangonai tuho hinamago caladang tagamon begu masai dumonok tu udung-udungmu. Ai dohonon na do akas sugu-suguan na taringot tuho asa dijaga ho dia kadalan musudena. Sai tangan-tanganon na sida doho aso na taktuk-tuk pat mutu batu. Puluson mu do singa dohot hala, dege-degion mu do singa dohot buaya. Ala na holong situtu gohana diau, cala paluauku maibana, patibuloku ibada, ala tinadana i goahu, cewon na maau, cali alusaku maibana, saidong anakku do ibana jumpa hagogotan, paluauku do ibana, cala magmulia ibana baenoku, sai pamahapoku do ibana sehari matua, jadi patagida honoku tu ibana hatuauku.